rozdzierający jak tygrysa pazur, antylopy plecy jest smutek człowieczy. Nie brudniski most, ale przemienić w jasny nowy dzień. Najsmutniejsza noc to jest dopiero co. Przerażający jak ozdoba świata, co w malignie bredzi jest obłęd człowieczy. Nie brukliński most, lecz na drugą stronę głową przebić się przez obłędu los, to jest dopiero co. Będziemy smucić się starannie, będziemy szaleć nienagannie, będziemy naprzód niesłychanie tu polanie. Będziemy smucić się starannie, będziemy szaleć nienagannie, będziemy naprzód niesłychanie. Życie nie miało sensu bez niego. On był jej Bogiem, Alfą i Omegą. Tylko on się liczył. Więc zawsze będzie pytać, dlaczego? Oddałaby mu wszystko, łącznie z listkiem figowym. Na szczęście ten pomysł nie przyszedł jej do głowy. Nie widziałam cię od miesiąca i nic. Jestem trochę bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca. Lecz widać, można żyć bez powietrza. To, dzięki czemu kobieta się staje, ona tylko widziała, za szybą. Owiewało ją szklaną pieszczotą, by za chwilę zniknąć. Aż przyszedł on. Rozbił taflę jednym uderzeniem serca, wziął ją w ramiona i stała się. Zrozum to, co powiem. Spróbuj to zrozumieć dobrze. Jak życzenia najlepsza ta urodzinowa albo nowa. Jeszcze lepsze może. O północy, gdy składam drżącym głosem nie kładam. Z nim będzie szczęśliwsza.
jaka godzina.